Mauliate ma di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Di dos ni tahinta, di dos ni rohanta, i ma na mangulahon hita di ari sadari on, i ma di na laho pasahat sulang-sulang pahompu hita tu raja ni hulahulanta, pasahat somba ni adat somba ni uhum tu raja ni hulahulanta, Raja Siahaan. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha, huulahon hami ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha. Sidok boti ma mardongan mauliate. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami. Molo sian hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, hasuhuton nami Tuan Ringo. Nunga mangarade be hami raja ni hulahula. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami Raja Situmorang Sipitu Ama Tuan Ringo. Tagan so tauduti raja ni amangboru di angka ulaonta, jolo tong ma jouhouhon hami horong ni hulahula dohot tulang nami. Gabe tulang. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami hulahula nami raja i Raja Hutabarat. Asa ro ma hamu amang tu bagas on, molo tung pe hutogu hamu tondi nami, mana mana hamu raja nami. Tulang nami raja i Raja Sitorus. Tulang rorobot nami raja i Raja Lumban Tobing. Jadi songon i ma ra di hita nang dohot hasuhuton, ianggo angka boaboa dohot bungkon nunga tapasahat. Alai molo tung pe ndang sahat nasida di tonga ni alaman ni parboruonta di bagasan tingki on, naung sisada hata ma hita dohot raja ni hulahula dohot tulangta ate. Gabe, mauliate ma raja ni amang, raja ni hita dongan mardongan tubu. Jadi ndang songon i ma ra nang dohot di hita ate, pinompar ni ompunta Somba Debata. Jadi molo tung pe ndang sipaliat di hita di angka pangkataion, naung pinungka tong ma di pia na singkop ate. Dos ma rohanta disi mamereng hita di angka partingkian. Jadi songon i ma raja ni amangboru, di hamu nuaeng pamoruon nami Situmorang Sipitu Ama Raja Siringo. Jadi nga mangarade hami dison raja ni pamoruonmuna Raja Siahaan. Baen pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami Raja Siahaan. Andorang so tauduti nian di angka ulaonta pangkataionta raja bolon. Naeng ro ma nian hami songon pasahathon sipasahaton nami tu hamuna hulahula nami raja i Raja Siahaan. Songon i ma nian pangidoan nami tulang. Gabe horas raja ni amangboru, ulahon hamu ma. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami na huparsangapi hami Raja Siahaan. Naeng ro ma nian hami raja bolon songon pasahathon. Molo tung pe raja bolon songon singkat di tudutudu sipanganon na hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami Raja Siahaan. Ndang na mangorui sangap di hamuna hulahula nami. Tung mansai sangap do hamuna di hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Las ma roha ni raja i. Mangarade ma hamu raja bolon asa ro hami pasahathon. Uli raja ni amangboru. Jongjong ma hita, jongjong ma hita. Tapasahat. Asa songon ma hita. Asa tajalo songon ganti ni tudutudu sipanganon na pinasahat ni raja ni pamoruonta tu hita. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami, tulang nami Raja Siahaan. Di partingkian on ro hami raja nami manopot hamuna. Molo tung dibaen hami songon singkat ni tudu-tudu sipanganon i sian dos ni rohanta. Tangiang nami tu Amanta Debata, sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe raja nami na boi tupa dibaen hami maradophon hamuna hula-hula nami, tulang nami Raja Siahaan, Ompunta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Jadi, santabi jo. Ingkon sarupa do nangkokna dohot tuakna. Molo dung sahat tu hami ganti ni tudu-tudu sipanganon, tong do pasahaton nami tu hamu ganti ni dengke simudurudur. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Dison tong do ro hami mamboan ganti ni dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Molo tung pe songon on raja ni amangboru, na hupasahat hami di partingkian on, anggiat ma mangasi Amanta Debata tu joloan ni ari on rap hamu saluhutna, saluhutna. Suang songon i nang tionon dohot aek inumonmuna, sahat saluhutna angka na tasangkapi, dipasupasu Amanta Debata. Asa tongtong ma dohonon nami, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang do nang pangarahutna. Tung songon on pe raja ni amangboru, dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat na pasahat hami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Jarang, jarang. Ambil, ambil. Jadi songon i ma tulang na burju, tulang na basa, tauduti ma di angka pangkataionta. Jadi santabi di hamu raja ni amangboru nami. Di amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu saluhutna. Raja ni hulahula dohot tulang nami, tulang rorobot di partingkian on. Songon i ma haroa pandok ni daging, suang songon i nang dohot pandok ni tondi. Di ulaonta di bagasan tingki on, molo tung pe nangkaning tudutudu sipanganon, ganti ni tudutudu sipanganon gabe sumising. Jala di partingkian on ndang hita masipanganon, manguduti ma annon da tu ulaonta. I ma dos ni roha ni hami na marhula na marboru dohot Raja Situmorang. Jadi taga so sahat tusi raja ni amangboru. Gabe tulang. Ala nunga nangkaning hujalo hami dison songon tudutudu ni sipanganon, i ma ringgit sitio soara. Jadi asa jolo hupasahat hami ma jo tu hasahatanna, baru asa tauduti nang dohot di angka ulaonta. Jadi parjolo, molo tung pe ndang hupasahat hami tu hamu jambar taripang, naung sahat ma i raja ni amangboru. Gabe amangboru, gabe hulahula. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Ai tongtong do da bahula songon na nidok ni situatua. Ingkon jolo disiat hata do asa disiat raut. Tung na songon dia pe na tajalo, i ma nangkaning tudutudu sipanganon, sihumisik sian raja ni pamoruonta. Tung tangkas do i hatahononta tu raja ni hulahulanta. Tung annon pe na laho gabe hasahatanna, asa tongtong annon dipatureture hamuna. Jadi na parjolo nangkaning nang dohot di panjouon i, pasahat hamu ma annon tu raja ni hulahulanta, Raja Hutabarat, sombasomba. Baru na marnini ma tu tulang. Baru sombasomba ma muse tu hulahula, tu tulang rorobot Raja Lumban Tobing. Mangihuthon tusi ma annon nang dohot di hita na mardongan tubu. Sian jambar naung tajalo i, hasuhuton ma na gabe manjalo upa suhutna, hita na martinodohon ma na gabe manjalo, i ma sian soit na opat i. Jala sahat ma annon tu hamu raja ni pamoruon nami. Adat na taulahon di tonga ni tonga ni ulaonta di tonga tonga ni Bandung on. I ma osang ma tu hamu raja ni boru dohot bere nami, i ma hatangkasanna. Jadi songon i ma raja ni amangboru, ala nunga singkop be hasahatanna hubaen hami. Jadi on pe raja ni amangboru da, didok natuatua. Dohonon nami tong songon hata nami nangkaning, molo tung pe na so masipanganon hita, alai na hujalo hami nangkaning tudutudu sipanganon. Tong bahenon nami mandok hata nami. Asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Horas hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na patupahon. Asa dia ma inna anakna, dia ma inna unokna, dia ma inna hatana, dia ma na nidokna di tudutudu sipanganon na hujalo ni raja ni amangboru, tangkas ma hatanta. Mauliate ma hupasahat roha nami tu hamuna raja ni hulahula nami, raja i Raja Siahaan. Raja nami raja bolon. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Hipas do hamuna ro mandapothon hami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama, nang hami pe hipas do dijumpa hamu di bagas pogu ni alaman nami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama. Molo tung songon i pe raja bolon na boi hupasahat hami di taringot ni tudutudu sipanganon, dalan nami pasangaphon hamu raja ni hulahula nami Raja Siahaan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon tintin na tinopa golang bosi pangarahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami raja bolon, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Raja bolon, di taringot sisesungkun ni raja i tu hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, panggabean parhorasan do nidokna. Sidok boti mardongan mauliate, tulang. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru, panggabean parhorasan do hape na nidok ni ulaonta di bagasan tingki on, mauliate ma di Tuhan. Rap hita mangkalashon. Alai hata ni natuatua na mandok raja ni amangboru, asa tangkas inna Purba, tangkasan do nang Angkola. Asa tangkas hita maduma di angka na marhula dohot na marboru, hatahon ma sitangkasna. Mauliate ma di hamu raja di hulahula nami. Toho ma tutu songon na nidokkon ni hamuna hulahula i, tangkas inna tuju Purba, tangkasan tuju Angkola. Asa tung tangkas hita tutu maduma, tangkasan ma hita mamora. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Pasahaton nami ma tung tangkas marboaboa tu hamuna raja ni hulahula nami. Raja nami raja bolon, nunga tong songon i haroa di hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. I ma nangkaningan raja bolon, nunga tung tangkas hot di abingkamuna, i ma boru ni raja i na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna. Molo tung songon on pe nuaeng tingkina raja bolon, di angka ari na uli na denggan, pasahaton nami laos di tingki on ma nian raja bolon, ro hami songon pasahathon somba ni adat somba ni uhum tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. I ma sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan i raja bolon. Sidok boti ma mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru. Jadi asa tung tangkas hatahon hamu raja ni amangboru, ulaonta di bagasan tingki on na marhata manggabean di sulang ma hita, jala tongtong ma manguduti di adat na gok. Ai do lapatanna hata ni ompunta sijolojolo tubu na gabe sipaihutuhutonta, molo didok marbata batu di sulang, berarti naung mangalap boru do ianakkonmuna tu boru nami, manggohi ma adatna, tarsongon i ma raja ni amangboru. Mauliate ma tulang, didodo hamuna do di bagas roha nami. Songon na nidok ni hulahula, hamu hulahula nami Raja Siahaan. Di tingki on ma nian ro hami tulang pasangaphon hamuna saluhutna hulahula nami Raja Siahaan, pasahaton nami ma songon pasahathon batu ni sulang tu hamuna hulahula nami Raja Siahaan. Sidok boti ma mardongan mauliate tulang. Jadi mauliate ma, jadi tagan so hulophon hami raja ni amangboru. Di angka pangidoanmuna di bagasan tingki on di na ro hamuna mandapothon hami hulahulamu Raja Siahaan, i ma di na marhata batu di sulang dohot pasahathon sulangsulang na gok tu hami. Jala mardos ni roha ma jo hami na mardongan tubu. Gabe tulang. Jadi songon i ma di hita pinompar ni ompunta Siahaan somba Debata. Di partingkian na uli di ari na denggan on, di parpunguanta dohot raja ni pamoruonta Raja Situmorang Sipitu Ama Tuan Reo. Di na manguduti hita di ulaonta, i ma di na laho ro nasida mandapothon hita di na marhata batu ni sulang dohot pasahathon sulangsulang na gok. Raja ni dongan tubu, haha ni haha doli. Molo dung dihatai na margoar adat, ingkon tanggung jawab do nang tu joloanna. On nama adat ni borunta dohot helanta on. Tung na songon dia pe na partording ni ulaonta, ingkon rap ma hita mangkalashon. Adong pe angka siulaon ni borunta dohot helanta on, ingkon tongtong nama ulahononta. Jadi songon i ma jo parjolo pangidoan nami. Jadi molo dung dos rohanta di hita na mardongan tubu di ulaonta di bagasan tingki on, di na laho margohi batu ni sulang, marhata batu ni sulang dohot sulangsulang pahompu, asa tongtong annon diolophon tu raja ni hulahulanta, hatahon pasahat hami tu hamu haha doli nami. Gabe ma mardongan na horas di hatorangan na dipasahat ni anggi doli nami. Molo songon sian hami do haha doli, haha doli, songon na di rohamuna i do di roha nami bona ni hasuhuton. Tarlumobi ma di pandohan ni raja ni amangborunta di naeng ro nasida pasahathon angka batu ni sulang, manggohi angka adat na hurang i tutu. Di partingkian na uli na denggan on, naung pasahat hami tu hamu raja ni anggi doli nami, ulahon hamu ma denggan, gabehon hamu ma. Sidok boti ma hami haha dolimu. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, naung sisada tahi sisada oloan hita di bagasan tingki on manjalo pangidoan ni raja ni hulahula, raja ni borunta, Raja Situmorang. Jadi songon i ma raja ni amangboru, nunga dos roha nami na mardongan tubu dison hulahulamu Raja Siahaan somba Debata. Di na ro hamu di ulaonta di bagasan tingki on, i ma di na laho marhata batu ni sulang dohot pasahathon sulangsulang na gok, hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Jadi on pe raja ni amangboru, Ai langkatan nami di sinamot tu hamu, alai pasahat hamu ma batu ni sulang na gok tu hami. Na sadia pe godang ni, bang tangkas diboto hamu, hami hulahulamuna Raja Siahaan. Songon i ma raja ni amangboru. Mauliate ma di hamuna tulang nami. Andorang so borhat hami tulang songon pasahathon batu ni sulang dohot sulangsulang na gok tu hamu raja ni hulahula nami tulang nami Raja Siahaan. Mangido tingki jolo hami satongkin tulang, asa jolo hutariashon hami di angka pangkataion di hami na mardongan tubu, na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hami tu horong ni hulahula nami. Songon i mangido tingki hami tulang mardongan, mauliate. Mauliate ma di hamuna tulang nami. Jadi songon i ma nang di hita. Di hita pon na marhahamaranggi na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Tarlumobi ma di hamuna boru nami. Ai hamuna do na laho mangurupi di angka ulaon ni hami angka hulahulamuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, parjolo sahali tu bona hasuhuton nami. Gabe ma, mardongan na horas di hamu raja ni amangboru nami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Tangkas do hita na mangkatahatai na bodari di gok ni ari. Di partingkian i, tarlumobi di bagasan bagas on, paima sian huria na acara penghiburan. Jala di tapake ma partingkian on. Gabe tulang. Lalu si hamu gabe on, hamu na pon marsipaliatan, adong ma ari na uli ari na denggan. Adong dope ni on. Ai bebere nami, boto ni on, hela nami. Isi pe tabalian pangkataion i, kira songon i ma. Gabe jala horas ma di hamuna raja ni hulahula nami, toho ma tutu hamuna aek na tio na riongriong di pinggan pasu, hulahula na burju na jala na girgir mamasumasu. Jadi on pe di hamuna hulahula nami Raja Siahaan, mangarade ma hamu asa borhat hami songon pasahathon sulangsulang na gok tu hamuna tulang nami Raja Siahaan. Sidok boti ma, mauliate. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami, asa borhat hami. Oke, langsung ma. Jadi disi ma borhat ma hita pasahathon. Uduti hita ma tulang. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Dung sahat dison tu hami di bagasan tingki on, i ma batu ni sulang na gok, sulangsulang pahompu. Jala tong mangurupi muse, pasahat hami ma tu hamu parjolo. I ma sasulu ni ampang na opat i, alai sai pasahathon ma baen hamu hami pe na masiaturan ate, songon i do. Daong, huroha ma. Jadi parjolo pasahat hamu ma tu pamarai. Tapasahat pamarai. Pasahat hamu. Jadi asa tor singkat-singkat do. Langsung mangarade ma na pasahathon. Jadi uduti hamu ma muse raja ni amangboru, pasahat hamu ma tu simolohon. Tapasahat tu simolohon. Remon Siahaan, boru Simanjuntak, dainang. Jadi ala so adong dope na marhasohotan boru ni hela nami on, pasahat hamu ma upa parorot. Tapasahat upa parorot. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Jadi pasahat hamu ma upa tulang tu hulahula nami Raja Hutabarat. Tapasahat upa tulang. Borhat hita hasuhuton. Hasuhuton. Upa tulang nama, upa tulang. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta Somba ni Baba do. Antong sahat upa tulang. Jadi rap mangihuthon ma tu angka horong ni hulahula na manungkun, asa sahat ma hasahatanna pasahaton sian hita na mardongan tubu on. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Di na singkop tu hami i ma sian suhut ni ampang na opat. Ia anggo torop nami nian na mardongan tubu somba Debata, molo dung pe hugoari hami saluhutna di angka panandaion i, pasada hamu ma i saluhutna. Hami ma annon na mangatuhon di hami angka na martinodohon, pinggan panganon ma hasahatan ni sude di angka panandaion i. Mauliate ma tulang. Jadi dos do songon pandohanmuna i tulang, na mangkabit do hita di angka partingkian, molo tung sahali pasahathon pe hupasahat hami tulang songon pinggan panganon, las ma roha ni hamuna tulang nami. Borhat hita pasahathon. Jongjong hita, jongjong hita mancalo, jongjong. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, nunga sahat do hami di angka panandaion, tanda muna ma hami di angka ari na naeng ro, di angka ulaonta, di angka las ni roha. Jadi songon i ma nang dohot di hita na mardongan tubu pinggan panganon. Jadi asa tong nang dohot aturhonon ate sisudut di partordingna, pinasahat ma tu protokol. Jadi ala nunga singkop amang raja amangboru di ulaonta, taringot di hami nuaeng dison, ala asa tung singkop di angka halojaon ni angka natuatua, ba tong ma pasahat hamu di angka na mangulahon, na dohonon nami parsinabung dohot protokol di angka na mangulahon. Gabe tulang, pos rohamuna tulang. Tapasahat. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama, keluarga. Jadi angka adat dohot angka paihuthut na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu molo manjalo ingkon mangalean. Jadi on pe na nunga singkop hujalo hami angka paradaton sian hami. Ditamba ni angka tangiang dohot angka pasu na sipasahaton, atik be hamu raja ni boru na sipasahaton, sijalo muna sian hami. Adong pasahat hami do hami. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna hulahula nami raja i Raja Siahaan. Raja nami raja bolon, tangkas do huboto hami, aek na tio do hamuna dihonghong di pinggan pasu. Hulahula na burju jala na girgir mamasumasu. Molo hami pargellengonmuna tulang, ndang na talu manjalo hami na tulang. Alai molo tung songon dia pe na boi na balga rohamuna hulahula nami pasahathon apala di tingki on, tong ma ra tulang, songon suhi ni ampang na opat i, las ma roha nami manjalo hami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama. Sidok boti ma tulang. Mauliate ma raja ni amangboru. Jadi ala i ma na pangidoan di hamuna songon na laos pasahaton nami ulos serban, i ma nangkaning sian suhi ni ampang na opat ditamba ni ulos pansamot i. Jadi las ma roha nami laho pasahathon i raja ni amangboru. Jala pasingkopon nami ma i tu hamu di angka na martinodohon dohot raja ni boru, raja ni boru nami marhitehite ulos na tinodo sadari. Mauliate tulang, nunga tung mansai las roha nami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama. Jadi on pe tulang, asa pasahat hamu ma tulang songon ulos pansamot. Jadi pasahaton. Mauliate, mardongan pujipujian ma tong tasombahon tu adopan ni Amanta na martua Debata. Ala di na paloas dope hita marratapak di bagasan holong ni Tuhanta i, di bagasan marhahipason. Di ho bere, nunga gabe hela nami. Sude angka na masa na dipasahat ni Tuhanta, so tung lupa ho bere mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Pos do rohangku, atik do ho bere di huria i. Tangkas do dipatangitangi ho, dibege ho, dipeop ho angka hata na uli, hata na denggan, barita na uli sian buku ni Tuhanta i na di paranak naposona i. Uli songon hami di bagasan ombas on, Tulangmu naung gabe simatuam. Tongtong do hamu. Di saluhutna angka na masa na dipamasa ni Tuhanta di hita jolma na mangolu on. Godang do tong angka sangkap dohot hanirim ni rohanta. Alai ndang boi ala ni gogo do da pingkiranta dohot ala ni rohanta. Tung saguru di Tuhan i do. Tung songon on pe partordingna pardalan ni ulaonta di bagasan ombas on. Di naung hot saluhutna tarlumobi di keluarga ni berenami dohot borunami. Si ama ni Yosepta, Yosepti, Yosepta do te? Yosep, Yosep. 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 Manumpak tu na uli, manumpak tu na denggan ma. Nian 4 taon na lewat. Adi tari parhungko bere. Tu hami sangkap na uli sangkap na denggan. Ai ro ma angka na masa i Covid 19 i. Gabe ndang boi taulahon i. Ai sangkap ni angka rencana ni Tuhanta ma i boi madua hita sian Covid 19 i ate bere ate. Jadi so pasahatonnami ma. Ulos pansamot tu ho bere na so adong be. Borunami. Di hambirang. Ai, mata do Tuhanta i sian inganan habanion. Molo tung ho pe bere na manjalo ulos pansamot on. Mangasi Tuhanta, pinta-pinta ni tangannami ma on. Manaputi angka na uli, angka na denggan ma tutu on. Saluhutna angka pomparanmu ate. Margogo ma ho mandalani ari-ari ngolum tu joloan ni ari on. Ulos pansamot, ulos pansamot. Iya. Jadi partingkian na uli na denggan on, dison pasahatonnami ulos pansamot tu ho bere. Ulos na hapal, lam hapal ma haporseaonmu. Ulos na ganjang, di bagasan marhahipason ho, dipasahat Tuhan ganjang ni umur. Ulos sidohot rambu dipasahat Tuhan ma angka torop ni pomparan tu joloan ni ari on. Pinta na uli, pinta na denggan ma sian hami tutu on. Dapot songon hata ni situa-tua na mandok. Asa anggiat ma mangasi Tuhanta tutu. Asa andor handungka tu togu ni lombu, andor hatiti tu togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho bere. Pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahat hami ma tutu, ulos na hapal, ulos na ganjang, sidohot rambu ulos pansamot on. Sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan pasahat hami tu ho bere. Las ma roha. Baen ama. Jadi molo hita na mardongan tubu ndang bere be jouonta tu laenta on. Nai besanna ma hita. Jadi lae nama. Pasahat hamu ma tulang. Jadi hita ma. Tu hela anaknami dohot parumaennami. Na tong ma pinasahat hamu ma kata. Alai nangkaning nunga didok hamu tu hulahulanta parsingkat hamu na, na tong ma parsingkat hamu tong na boi hata. Jadi, terima kasih ya untuk kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana atas kehendak-Nya, atas karunia-Nya bisa kita berkumpul ya, melaksanakan adat Batak ya, kebudayaan Batak, biar juga Mamak sudah dibantu Tuhan. Di dalam itu, tetap dalam doa. Ya, Bang, ya. Dohot borunami. Jadi mangasi ma Tuhanta, sama minta ma hami tutu simatuam. Oh, tadi ya, ada request ya, dibuka komunikasi kepada mertua. Ya, Inang, ya. Jadi di sini kami memberikan kata-kata berkat. Ada orang petua, orang Batak yang mengatakan, hendaklah kalian satu hati, ya. Apa yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh siapa saja, ya. Amin. Sahariran di ginjang, panggomgoman di toru. Badanmuna so ra sirang, tondimu tongtong hot marsigomgoman ate. Emma tutu. Jadi anggiat di pudian ni namboru nami on tu joloan ni ari on, lam dipasupasu Tuhan hamu. Asa anggiat martambatamba angka na uli, martambatamba angka na denggan, hagabeon, hasangapon, hamoraon dipasahaton ni Tuhanta ate. Ada petua orang Batak yang mengatakan, asa lomak pe nisilunjang i, lomak so niagoan. Tu dia pe mangalangka ho hela dohot ho boru, sai tusi ma antong dapotan angka pangomoan ate. Emma tutu. Di sini kami akan memberikan ulos hela, ya, ulos hela. Dan ini jembatan berkat dari kami. Di dalam itu tetaplah sukacita di dalam Tuhan, ya. Baen amang, asa ro hami. Jadi ini kalau ada acara marga Siahaan, datang dan bawa mandar ini, sarung ini, ya. Iya, mandar parhobas itu dari mertua. Iya. Ora ibuk kamu tu perjujian nah, tulang. Oh, lo. Iya. Jadi di sini ada, iya, gendongan ya untuk pahompu ya. Gendongan untuk pahompu ya, sehat-sehat ya. Imbur-imbur magodang, sitongka panaek na hito ate, gabe jolma na malo, jolma na burju, pas. Iya, iya, mauliate, Pak. Iya. Baik. Iya, pir pongki, bolbol pansamotan. Pir ma tondi pela dohot ho boru, na songon i pahompu nami. Jujujuju ma antong ro pangomoan tu joloan ni ari on. Emma tutu. Baen hamu tu pahompu. Horas, horas. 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 Iya, cipika, cipiki. Iya, sampurna. Mangarade ma di pamarai. Nunga, nunga, nga sahat tu, Bang. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan dulu. Ya, udah bisa. Lihat sini, lihat sini, lihat sini. Oh. Pahompu juga. Jadi, oke, udah. Gitu. Udah, udah. Uruti hamu ma muse raja ni amangboru. Gabe tulang. Pasahat hamu ma muse tulang tu pamarai. Pamarai. Coba ke belakang. Mundur, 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 mundur. Pamarai, ama ni, Ama Sinta, Ama Sinta. Ama Sinta, Ama Sinta Siringoringo. Sini, Jong, Jong. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, dohot iboto nami, partingkian on dison ro do hami mangkuda-kuda ulos. Pasahathon ulos, na hapal ulos, na ganjang ulos, sitorop. Asa anggiat ma nang dohot di tangiang nami pangidoan tu Amanta Debata, lam tu ganjangna ma umurmuna, tamba ma nang dohot holong, jala tingorop ma roham dohot angka pinompar. Jadi tu songon on pe hasahatan ulos, las ma roha ni damang, las ma nang dohot di tondimuna. Mauliate ma. Emma tutu. Mangarade ma tu simandokkon. Simandokkon. Tu simandokkon. Iya. Tapasingkop, tapasingkop. Iya. Asa tor sigop-sigop. Tapahatop. Mijur hamu sian i. Kita udah keringatan kau, saya lihat. Udah keringatan. Udah. Unang botak dia ya. Dung singkop simandokkon, mangarade ma parorot. Jadi mauliate ma namboru. Tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta i. Nang pe songon on partording ni ulaonta on. Mangkoroni angka na uli angka na denggan ma on. Dison ro do hami tutu mangido tu Tuhanta i martangiang. Tarlumobi pasahathon ulos na ganjang, ulos. Asa parhitean na uli, parhitean na denggan ma tutu tu joloan ni ari on. Asa dapot songon hata ni situatua na mandok, asa pinantikhon hujur ninna tu pinatapian, tu dia pe mangalangka ho namboru, hanokku joloan ni ari on, sai tusi ma antong dapotan angka parsaulian. Ompus. Horas, horas. Sirait, sirait. Sirait, sirait. Sirait. Sirait si Paskal do? Sihunti ampang, siampang. Sihunti ampang. Udah, udah. Nah, nama. Adong, adong, adong. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ada, ada. No. Jadi songon i ma di hamu bere nami. Biar juga situasi berduka, bisa terlaksana adat ni hulahula. Di dalam itu patut mengucap syukur kepada Tuhan, ya. Kehendaknya Tuhan yang memberkati kita dari ini sampai selama-lamanya. Diberi kesehatan, panjang umur, ya. Di dalam ini kami memberikan ulos melalui dua-dua kami, sama ngasih Tuhanta. Ada petua orang Batak yang mengatakan, asa lomak pe ni silunjang i, lomak so nibaboan, tu dia pe mangalangka ho bere, mangalangka. Sai tusi ma antong dapotan angka pangomoan ate. Diberkati Tuhan. Ompus, amang. Kembali, kembali. Mauliate ma di hamuna hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Siahaan. Hulahula na burju, tulang na basa, ia hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, tung mansai torop do jala torop di partubu do hami raja ni hulahula. Alani mangido hami sian unduk dohot serep ni roha, asa tung ganup ma hami tulang ulosi hamuna marhite ulos tinono sadari. Songon i ma hupangido hami tulang mangido sangap. Mauliate raja ni amangboru, mangarade ma hamu asa ro hami laho pasahathon ulos na tinono sadari. Hasahatan ni saluhutna di angka ulaonta di bagasan tingki on tu hamu raja ni pamoruon nami dohot raja ni boru. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi, asa rap jongjong ma hita. Betul, Mas, jongjong hita. Bagus, bagus. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Siahaan. Nunga tung ganup be hami tutu pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, diulosi hamuna marhite ulos tinono sadari. Mangido tingki ma hami satongkin tulang, asa huliathon hami songon ulos tinono sadari on. Uduti hamu ma raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Dison nunga sahat tu hita songon ulos tinono sadari sian raja ni hulahulanta Raja Siahaan. Sonang ma hita di hundulanta, annon sahat ma on sekitar 5 menit tu hita ganup marsadasada. On ma ulos tinono sadari tu pariban ni suhut na marboru Siahaan. On ma ulos tinodo sadari tu dongan sahuta nami. On ma ulos tinodo sadari tu parmusik nami. Jadi pinasahat ma, aturhon damang ma. Jadi songon i ma na rohangku tulang, molo sian hami pargellengonmuna nunga tung apala singkop be saluhutna. Jadi mauliate ma di hita, di angka na marhula, di angka na marboru, di naung mangulahon angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, raja ni amangboru. Di naung sahat di partingkian on nangkaning taulahon i ma na marhata batu di sulang dohot pasahathon sulangsulang na gok hamu. Nunga tung denggan taulahon jala las rohanami, jala na las ma nang rohamuna. Jadi molo dos nian rohanta raja ni amangboru, mamereng hita di angka partingkian. Molo tung annon dia na marhata sigabegabe, di ulaon angka na parpudi ma taulahon saluhutna. Songon i ma pangidoannami, molo dos rohanta raja ni amangboru. Gabe jala horas tulang, nunga tung uli jala denggan be tulang, dos ma rohanta di tingki annon dung singkop hita di na martonggo raja, disi ma annon hita marhata sigabegabe. Songon i ma nian tulang di angka dos ni rohanta dohot di dos ni tahinta. Tauduti ma tulang di ulaonta saonari. Jadi mauliate ma raja ni amangboru. Jadi na manungkun do nuaeng hami tu hamuna. Lak tong nama udutanta saonari na martonggo raja. Jala tangkas jo baen hamu boaboa, asa huboto hami mangkatahon tu hami na mardongan tubu. Jadi mauliate ma tulang, molo di hata, molo sian hami pargellengonmuna, didok rohanami nian tulang langsung do udutanta, apala di tingki on di angka ulaon, i ma ulaon na martonggo raja. Alai tulang, na tongtong do hami mangido panuturion sian hamuna tulangnami hulahulanami Raja Siahaan. Ala nunga dison huria naeng maracara inna nasida. Didok rohangku nian tulang, jolo istirahat ma hita satongkin tarsongon na minum tes. Songon i ma na rohangku tulang, baru pe annon tauduti di angka ulaonta. Jadi na uli ma i raja ni amangboru. Jadi asa unang jit annon di angka pangkataion, molo dung sahat di angka acara gereja di na pasahathon di angka tamiang dohot rasa pangapulion tu raja ni pamoruonnami hasuhuton hamu, diulahon ma jo, baru manguduti ma annon muse hita te. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, tarlumobi di hamu raja ni angka hulahula dohot tulangnami di partingkian on. Ia di ulaonta di bagasan tingki on, i ma di na marhata batu di sulang dohot pasahathon sulangsulang na gok, nunga singkop di ulaonta. Alai ala na mangihut dope ma muse ulaonta on tu na martonggo raja, lak disi ma annon tapasahat, i ma songon hata sigabegabe tu raja ni pamoruonta. Jadi di partingkian on asa talehon partingkian tu huria di na laho mambahen acara nasida. Hita sonari istirahat ma jo, mamereng di angka partingkian tu jam 7. Songon i ma, tagabehon jala horas ma. Mauliate tulang. Baen musik ni amang asa hujalang hami. Jadi pinangido tu hita hasuhuton, tu hita hasuhuton. Asa masuk ma hita hu bagas, ala naeng ro ma dongan sahurianta. Di boru bere nami, di boru bere nami, asa baen hamuna jo tes manang na aqua tu horong ni hulahula dohot tulangta. Nah, asa jolo mangulon satongkin. Akan kita silakan Bapak Ibu sekalian, di dalam ruangan kursi sudah penuh dan kita bisa memanfaatkan kursi-kursi yang ada di luar. Terima kasih. Terima kasih. Bapak Ibu sekalian, tempat duduk yang tersedia di dalam terbatas. Bapak Ibu sekalian dipersilahkan untuk mencari tempat atau menempati tempat yang tersedia yang ada di luar. Jadi ibadah penghiburan untuk keluarga almarhum, almarhumah Ibu Ama sebentar lagi akan dilaksanakan. Permisi, permisi. Permisi, permisi. Ibu Pendeta Astrida. Jadi sekali lagi, Bapak Ibu sekalian, sekali lagi tempat di dalam ruangan ini sangat terbatas. Bapak Ibu sekalian bisa mendapatkan tempat duduk yang ada di luar. Sekali lagi, Bapak Ibu sekalian bisa memanfaatkan atau duduk di luar ruangan ini di tempat yang sudah disediakan. Terima kasih atas Saya di luar sebagian tapi bisa. Mohon izin Bapak Pendeta dan jajaran, minta waktu sebentar. Pengumuman untuk mobil A 1088 ZY, 2 D 16484 SSI, 3 D 1612 SG, XG, 4 2347 STR. Tolong digeser karena ada yang mau lewat. Sekali lagi, mobil A 1088 ZY, kedua D 1684 SGI, ketiga D 1612 XG, keempat B 2347 STR. Tolong digeser karena ada yang mau lewat. Sekian dan terima kasih. Baik, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian.